Олус оттомноохтук чоҕулуччу көрөн олорор кырачаан уол оҕо мэтириэтинэн бүгүн соһуччу музей коллекцията хаҥаата. Норуодунай худуоһунньук Иван Васильевич Попов кыра уола Иван Попов биллэ-көстө илик биир бастакы үлэтин депутат Сергей Слепцов аҕалан туттарда. Хартыынаҕа Дария, Петр Хатылыковтар бастакы оҕолоро Степа сааһын туола илик сылдьан уруһуйдаммыт. Бу умнууга хаалан хаалбыт айымньыны Хатылыковтар кыра кыыстара Анна эргэ ампаартан булбут. Бу Анна уонна Михаил Немарыйһыннар ампаардарын көтүрэ сылдьаннар булан ылбыт хартыыналара. Уонна миигин ыҥыраннар ити ким Лариса Александровна, Саргылаана Семеновна буоламмыт тиийэммит бу хартыынаны миэхэ хайаатылар, туттардылар. Онно олох музейга дьаҥын реставрациятыгар иһин көмөлөһөн тураҥҥын кимиэхэ музейыгар, Хадаайы музейыгар дьон туттар диэн сорудахтаатылар. Оҕо төрөөбүт сылынан сирдэттэххэ хартыына 1950 сыллаахха суруллубут. Оччолорго Иван Попов 16 сааһыгар сылдьар оҕо киһи. Поповтар уонна Хатылыковтар аймахтыы дьон, онон куруук алтыһар, хардарыта ыалдьыттаһар эбиттэр. Эдэр кэргэнниилэр күндүттэн күндү бастакы оҕолорун маанытык таҥыннаран, анаан уруһуйдаппыт буолуохтарын сөп. Оҕо хомойуох иһин балтараа сааһыгар төннөөхтөөбүт, кини мөссүөнэ бу эрэ хартыынаҕа хаалбыт. Оҕо мөссүөнүн сүрдээх чуолкайдык биэрэр, тута сылдьар кырааскатын дьүһүнэ барыта баар. Бу маннык былыргы, этэргэ дылы, оригинал диэн нууччалыы эттэххэ, үлэлэр олох сэдэхтэр. Онон биһиэхэ бу маннык бэлэхтэммит хартыынаны этэргэ дылы сыа-һым курдук тутаммыт реставрациялатан музейбыт биир баар-суох күндү экспоната буолуо диэн баҕалаахпыт. Хартыына удьуор уруһуйдьут Поповтар галереяларын ситэриэҕэ. Саха саарына Суорун Омоллоон күн сирин көрбүт күнэ маннык долгутуулаах дьоһун түгэни тосхойдо. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.